ena mea kana wendi wa ũtongoesya nthĩ ĩno. Na anaropokwa huku kwote, huku kwote. Na mimi naona itakuwa ya muhimu sana. Huyu mtu ambaye is a disgraced former deputy president, akisharudi hapa Kenya, I think the first thing akiland hapa JKIA ni aangaliwe vizuri vizuri, apimwe akili yake, tujue kama hiyo akili iko sambamba. Kwa sababu wewe unasimama on international platform, international platform, unaambia dunia mzima kwanza kwamba Kenya inashirikiana na Al-Shabaab. Na hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ndio unataka wewe uongoze, ambayo unaambia dunia mzima iko na shida. Nake mũyumbe wa kĩlungu kya Kangundo Fabian Muli weta kana mbunge ya Seneti ya Kenya noyo ĩna vinya maũndũnĩ amwe kũvĩtũka nthĩ ingĩ, na kĩla Rigathi Gachagua ũtwaĩsye nĩkĩtonya ũleũsya matunda. Hakuna venye Senate ya US itasaidia Kenya. They are not going. Na the motion in the Senate of US is a private member's motion, not the Senate of the government motion. Hiyo ni ka motion ka mtu personally ameleta hapo Senate. And the conclusion will be not admissible. It will go that way. Because if you see the set standard of law in the international community, the procedure is not there. Now, and I will tell our former deputy president, even the Senate of Kenya is stronger than the US Senate in terms articulation of matters of this country. Mũyumbe Vincent Musyoka aendeea na ũweta kana ndeto ila Gachagua ũendee na ũneena nitonya kũtheea maũndũ ma ũvungũlu wa mũuo kana kũkũĩthya atalii kũlika vaa nthĩ ĩno ya Kenya na kwĩkĩa mũio mũito kwĩ mwene nthĩ ũla ũĩvaa koti. You know, we cannot do politics on matters national security. It is not possible. It is not possible. Wewe mnajua Kibaki aling'ang'ana sana na mambo ya kumaliza mambo ya Al-Shabaab. Kweli ama uongo? Tulikuwa huku watalii, ni shida kupata watalii. Wewe wakati unasimama kwa national platform, international platform, unasema Kenya iko na ushirikiano na Al-Shabaab. Hiyo ni kumaanisha kuambia watalii mchunge, watalii ambao wanatuletea pesa. Sasa hiyo pesa kama haitatoka kwa watalii, itatoka kwa mifuko ya Wakenya. Meaning that by absence ya watalii, that gap is filled by Kenyan taxpayers. Aa onthe kwa vamwe maivũthĩĩsya vyũ wendi wa ndongoi ĩno kana Rigathi Gachagua kwenda ũvulana na mbaĩ ya Mũkamba, maiweta kana matambya ala Gachagua ũendee na kwosa nĩmatonya kwanangĩa kĩsio kya Ũkamba ĩsyĩtwa yĩvo ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo. Saa hii yako US, anaendelea kuchafua jina ya nchi yetu ya Kenya. Sasa sisi Wakamba watu tuko wazuri hivyo, tutafuatana na mtu aliyetolewa kwa serikali kwa sababu ya kulemewa na kazi? Tutafuata mtu anachafua Kenya? Mimi nauliza swali moja hapa Kilome. Sasa sisi Wakamba tumekuwa so cheap and so useless. Tufuatane na mtu alifutwa kazi kwa kushindwa na kazi? I want to even tell the Wiper leader, ile jina ambayo umeweza kutengeneza, chunga isiharibiwe na watu ambao wanaropokwa ropokwa. Hiyo sio, yani hiyo sio nafasi yako. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwathingĩlĩĩle kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua asyokethya vaa Kenya no waandĩkĩthisye maũvoo ĩũlũ wa kĩla ũnaneenie kũkonia ũmamai vaa nthĩ ya Kenya e nthĩ ya America. Murkomen nĩwamwenda Gachagua asyokethya eyumĩlye maovisinĩ ma DCI kũandĩkĩthya maũvoo, na vala mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu Gachagua ũnamwendie Mũsumbĩ William Ruto aelesye Akenya nĩkĩ wakomanie na ikundi ya imamai ya Al-Shabaab. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Minista mũveani wa Interior Kipchumba Murkomen ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa Narok nĩwaelesya kana ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya Rigathi Gachagua nĩwaĩlĩte kũandĩkĩthya livoti ĩũlũ wa ũneeni wake wa kana nthĩ ya Kenya nĩyĩthĩĩtwe ndĩkwatĩanĩa na imamai sya Al-Shabaab. If, and I insist, if the former deputy president has any information that is worth consideration, not just by local, even international institutions, if he has that information, he must record it with the DCI as soon as he arrives the country so that we can take him seriously. Until then, we will just consider it a part of his continuous comedy and caricature that he has become in everything he says out there. And I think if the former deputy president is not going to record a statement about what he said about Al-Shabaab and the country, then the right thing for him is to, we check him in a mental institution for mental assessment. Since he has information, you can see liars, you know, this pathological liar, you can see through his lies. One minute he is saying that he has information that is relevant to dealing with Al-Shabaab and people who are doing business and collaborating with the enemy. In the other minute, when he's told to put that information in a proper record, he starts running away that he's not going to record that information. That means that's just lies and sound bites for social media and for purpose of inciting the public and disparaging the nation. Ũngĩ nĩwakũlya Rigathi Gachagua aeke kwanangĩa nthĩ ya Kenya ĩsyĩtwa, ndaelesya kana ethĩwa na maũnyungunyĩsyo nĩwaĩlĩte ũmaandĩkĩthya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kumana na ndeto sya kũthothea waanĩko na kĩthoko. If he is a man enough and he is a person of integrity, he should put his allegations in writing, you know, together with the evidence that he has, the people who are in the meeting that he is alleging that the meeting, the businesses that those people bring, the collaborators. Since he seems to have a lot of information, it is laughable that a citizen of the Republic of Kenya who is seeking high office is telling the citizens of this country would rather appear before a senate of another country than his own country. We are not stupid people. We are looking through, you can see through his hypocrisy. But we will insist, we are continuing to insist that any citizen of this republic who makes such heavy allegations and who thinks that they are doing so for the good of the country, they are obligated to put that in writing. And when I say that they should record a statement, it doesn't mean that the National Police Service is not independent. I am just restating what is in the law. Ũu w'onthe ũũka ĩvindanĩ yĩla Rigathi Gachagua ũendee na ũtwaĩĩsya ndambũka yake nthĩ ya Amerika, na ĩla wambĩĩisye mweinĩ mũvĩtũku, aendeesye na kwĩkya ndeto sya ũkosoa silikalĩ na ũthũkũmi wayo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masaku. Mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM na seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna no ũendee kũvĩtũkana na mũtongoi wake Raila Odinga mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Raila kũtangaasa akakwata mbau ũteti wa President William Ruto mwakanĩ wa 2027. Sifuna eonekana kwa vaasa nĩwambĩĩe kũmantha wĩvitho ũleinĩ na aiweta nde na ũthũ na atongoi onthe mũlengonĩ ũũ ala meũkwatana nĩ kana kũvalany'a ndũũ na ngwatanĩo ya kĩũteti ya Raila na Ruto ũnyuvaninĩ ũsu wa 2027. Mwandĩki witũ Benjamin Mwaka nĩwathiana kĩĩ na atũmbanĩsya livoti. Makũlyo kũkũnyaũnĩ wa seneta wa kaũnti Ilovi Edwin Sifuna ta mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM oyu nĩmaingĩvie, na maũneeni make vamwe na makinya make syathĩnĩ itatũ sya oyu mĩtũkĩ mokĩlĩtye makũlyo maingĩ mũno. Nĩ kĩndũ kĩeni kana ĩkomanonĩ ya mbee ĩnene kyumwa kĩvĩtu kũya Homa Bay, kyathĩnĩ kya mathiko ma mũtũtia Phoebe Asiyo, kĩla kĩnavikĩtwe nĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga na President William Ruto, Sifuna ndaavika kyathĩnĩ kĩĩ, na kwa ĩvinda ya mbee vyũ Raila nũnamũvindĩthisye Sifuna na anyanyae nthĩnĩ wa ODM ala methĩĩtwe maivaka ndaka silikalĩ ya broad-based na vate kũvenya. Raila atangaasa akakwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa two term wa President William Ruto mĩtitianonĩ yũkĩte ya mwaka wa 2027. Even you are saying one term, one term, one term. So what? We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Sifuna na ũla kwĩ wa thanthatũ na ĩkomanonĩ ĩnene ya seneta wa kaũnti ya Kitui Enock Kĩoo Wambua ya kũtangaasa mea make ma kũkitĩa ũngavana wa kaũnti ya Kitui mwakanĩ wa 2027, ndaneekĩa kũelesya ũthatu wake kwa ODM na kũlũmĩlĩĩlya mũũngamo wake kana ndeũmbanĩtye kwĩkala nyũmbanĩ ĩmwe na President William Ruto. Sifuna kwa ũneeni wake nĩwoonanisye wendi wa kũmantha mawĩkalo vakuvĩ na kyama kya Wiper ethĩwa nyũmba ya ODM ĩyĩũmwenda, aithingĩlĩla kana ndaĩa yake kwa Kalonzo ĩyĩsa kũvalaanw'a nĩ mũndũ o na wĩva. Unajua, kuna watu wengine wamesahau kwamba chama cha ODM na chama cha Wiper, tuko bado ndani ya muungano wa Azimio. Mimi namtambua Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama kiongozi wangu ndani ya muungano wa Azimio, na watambua hawa ndugu zangu wa Wiper kama ndugu zangu ndani ya muungano wa Azimio. Watu wa Kitui, mimi nataka niwaambie, tuko pamoja. Tuko pamoja, msifikirie sisikii kile kitu ambacho mnaniambia. Na no kwĩo kyathĩnĩ kya mathiko kũya Kajiado kĩla kĩnavikĩtwe nĩ ene nthĩ ingĩ kuma Kisii na ala ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ meyumĩlĩtye kũtw'ĩka ũteti wa ũsumbĩ wa ũla ũnaĩ minista wa ũseseei nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu ya Jubilee, Doctor Fred Matiang'i. Sifuna nũnatũmĩie kyathĩ kĩĩ kũtetea mũũngamo wake wa kũendeea kũmũvũa President William Ruto ũvathũkanu na wasya wa mũtongoi wake Raila Odinga. Kwĩanana na Sifuna, we nĩwambĩĩie kũthaa iatũ kũkwatĩanĩa na ateti ũleinĩ wa oyu ala matangaasĩte mũsukumo wĩ vinya wa one term. Kwa ĩvinda yĩngĩ, Sifuna nũlũmĩlĩilye nde na ũthũ na atongoi ngwatanĩonĩ ĩĩ ya ũlei ĩla yĩ ũtelevanĩ wa Kalonzo, Matiang'i, Gachagua, Mwandu Karua, katĩ wa ateti angĩ. Haijalishi wewe ni nani, background yako ni gani, historia yako ni gani, kama unakubaliana na ile kauli ambayo imetolewa hapa na wananchi, lazima sisi sote tufanye kazi pamoja. Ikuwe ni Matiang'i, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Sifuna, tunataka hizi pipe zote ziingie kwa drum moja, drum ijae mapema. Niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataniambia lazima tukomboe nchi yetu. Na no kana kwonany'a ona nĩvatonyekana vinya wake kyamanĩ kya ODM nĩ mũtilange maaũ vyũ. Sifuna oyu eĩa mavinya manene nthĩnĩ wa ODM nĩmanakwatĩanĩie na Nzama Ĩmbi ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC na mamũkunũĩla ĩtina ĩvindanĩ ya kusũsya mwanya wa mũyumbe mweũ mwolote wa kyama kya ODM Harold Kipchumba Kimuge, mwanya ũla watiiwe wĩ mũthei ĩtina wa John Mbadi kũtw'ĩka minista silikalĩnĩ ya broad based. Sifuna eĩa kana kwĩanana na mathangũ ma ODM ala wĩ na ũmanyi waw'o, mwanya ũũ waĩle ĩtha ũnaendie kwa ndongoi ya mũika kyamanĩ kĩĩ kya ODM John Ketora kuma kaunti ya Kajiado. Mtu akiondoka kwa nomination slot, kama alikuwa amenominatiwa under category ya youth, unatafuta ule alikuwa next kwa category ya youth, unampatia. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩweekĩa saii mĩtalatala ĩla ĩnĩonany'a ũndũ mũvango wa ũiiti wa Mutula Care wĩthĩwa ũithũkũma. Ũu wĩũka ĩtina wa kavinda kavũthũ mbunge ya Makueni kumya wendekethyo kwa executive yĩelesye mĩtalatala ĩla ĩkũtuma mũvango ũũ ũthũkũma vala kwĩanana na ngavana ũũ nĩ kana mũvango ũũ wĩthĩwa ũtonya kũtetheesya mwene nthĩ kũkwata ũiiti wa kĩla mũthemba vate ndĩvi nthĩnĩ wa sivitalĩ syonthe sya kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo nũkũelesya. Akĩneenea maovisinĩ ma ngavana mũsyĩnĩ wa Wote, Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩwaĩkĩĩthya kana mũvango ũũ wa Mutula Care ũvanĩĩe kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ wa Makueni nĩwakwata ũiiti ũte ndĩvi wa kĩla kĩwango, na ĩngĩ athesya mũvango ũũ kumana na mokũlyo ma mbunge ya Makueni ma kwenda ũelesyo wĩna ũlũngalu ĩũlũ wa mĩtalatala ĩla ĩnĩũtũmĩka kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa kawaida nĩwatetheka na mũvango ũũ. Nĩneekĩa saii mĩtalatala ya ũndũ Mutula Care kũthũkũma nĩ kana yĩende assembly, meyĩkĩe saii nũndũ nĩmanatũkũlya tũmanenge guidelines ya i mbesa ikawa register andũ meana na ĩkemba kĩna andũ kĩkemba kĩitũmĩka ata, na i mbesa syamina ũtũmĩka mũndũ a register akaiitawa kyaũ. Katika guidelines isu nĩvekwonany'a ũndũ kĩndũ kĩla andũ makaiitawa, na twĩkĩte categories syonthe. There's emergency care, na ila ingĩ syĩ katika the fund, wĩthĩe andũ no maiitwe. Na kesi isu syĩ inya, andũ no maiitwe from emergency ona kũvika ila syĩkwĩta chronic illness ta cancer. Mamina ĩkyo katika registrations, matonya makĩmbwa, matonya ũtũmĩa card ĩsu kũkwata ũiiti. O ta ũu Mutula nĩwaumya wendekethyo kana mbesa ila mũvea wa SHA ũũtũngĩthya kana ũũtũnga masivitalĩ itũmĩke kũtetheesya sivitalĩ ii kũthooa ndawa na mĩio ya ũiiti tene, itekweteela mũno yĩla ndawa syathela masivitalĩ. Twenda refunds ila siũkwatĩkana kwĩsĩla kwa ndĩvi ila sikũĩvwa na ene nthĩ kana ila tũkũĩva, wĩthĩe nĩsyatũmĩka kũtetheesya masivitalĩ maitũ maũe ndawa, kana maandĩkwe andũ, nĩmatonya kũandĩka andũ meo need, kana makaĩva ona equipment. Ve mũtalatala wũkĩte kwĩsĩla kwa silikalĩ and through Digital Health Authority. Sivitalĩ ikaũaa ndawa na mbesa ila maĩlĩte ũtũngĩwa makaumasya katika refund ila syĩ sya SHA, Na twĩenda wĩthĩe ĩvuso yĩĩ yoswa nĩ kenda wĩthĩe sivitalĩ siyĩeteela mũno ndawa ila essentials syamina ũthela, nĩmatonya kũkũnĩa KEMSA makaete. O na kũndũ kũla kũngĩ ite nthelu ũkethĩa nĩmatonya kwĩyũwĩa. And mwishowe wĩthĩe kana equipment, matonya ĩmbo mayendo, o na microscopes. Twĩenda wĩthĩe mena mwanya ũsu kwĩsĩla mũvango wĩtawa Facility Improvement Fund, FIF. Nũndũ mbesa sya sivitalĩ syalika akauntinĩ syoo, sisyokaa katika kĩnandũ kya Treasury. Na vata ũsu nĩ kenda wĩthĩe sivitalĩ sitũ nĩsyeeyũngamĩa. Na mwene nthĩ ũyĩthĩa yu, embwa sivitalĩ ĩla yake nĩ ĩla ya Kathonzweni, kana o Bosnia, kana Kĩthiũlũlũ, kana Ũvete. Wĩthĩe sivitalĩ ĩsu nĩyaseũva. Yaseũva, ĩmini mũndũ ũsu ndakaenda vandũ vangĩ. Nũndũ tũyĩenda tũ register mũndũ, na twamina ũmũ register, aithi kũiitwa Masakũ kana Ilovi. Wenda wĩthĩe kĩnandũ kyu nĩkyatũmĩka kũ make sure kana embwa nĩ wards itonya ũkomwa, nĩsyaakwa. Embwa nĩ ndawa syaĩlĩte kũũa, nĩsyaũa. Embwa ve kĩndũ kyaĩlĩte kwĩkwa, andũ meũkũlya kĩkwe, nĩ kana wĩthĩe sivitalĩ ĩsu nĩyaĩla, na andũ ma kĩsio kyu meĩw'a meanĩe mathi sivitalĩ ĩsu. Yu Mutula nĩweekĩa saii mĩtalatala ya Mutula Care, na yu yĩkwatĩw'a kũtũngwa mbungenĩ ya kaunti ya Makueni, kenda kũvĩtũkĩthw'a ĩtanamba ũtũngwa ĩngĩ mũvĩanĩ wa executive na kwĩkĩwa saii wa mũthya, kenda kwambĩĩsya kũthũkũma. Tũlike katika SHA, na nĩvo vekwĩthwa na ĩla tũũmĩta Mutula Care scheme, yĩthwa yĩvu ĩkavĩte ala mekwĩthwa matetonya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwathuthya silikalĩ sya kaunti ila nene vamwe na ene ianda makwate mbau amũika kĩthitonĩ kyoo kya kwonany'a maũtũĩka moo na mũno ala makonetye tekinolonjia. Aineena ũmbanonĩ wa silikalĩ sya mĩtĩo kana Devolution Conference ya mwaka wa 2025 kũya kauntinĩ ya Homa Bay, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana amũika ma Kenya mena ũtũĩka wa kwĩana na kĩla mekwenda nĩ kũkwatwa mbau ũndũ vaĩlĩte. Vaa aimathuthya maendee na kwĩkĩa kĩthito maũndũnĩ aa ma kwonany'a ũtonyi woo wa kũtũmĩa tekinolonji. Brian Mwendo nũkũelesya. When our youth are doing these things, we should patent them so that nobody else, so that it is not stolen from them. It is very important. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nthĩnĩ wa ũmbano wa vamwe ũla ũvulanĩtye magavana vamwe na atongoi ndevenĩ nene vaa nthĩ ya Kenya. Wavinya aikatha amũika kwa maũtũĩka me mwanya mũno maũndũnĩ ma tekinolonjia ala maendee kwonany'a matukũnĩ aa. I would really like to take this opportunity to thank the governor for Homa Bay for organizing this hackathon. Yes, she has told you I'm an IT person. I did my thesis in 1992 in artificial intelligence. And artificial intelligence then was just one thinking how the future was going to be. And I'm happy, even to be alive today, to see now artificial intelligence being used properly. Coding was very difficult for us those days, but it has become a bit easier for you guys. So for you here, the sky is not even the limit. We have very good brains in this country, young people who are very, very intelligent. And I can tell you, we have even better than Elon Musk Kenyans here. Wavinya aithuthya amũika kũlea ũkw'a ngoo ĩla maendee ũtatĩthya maũndũ meũ, ateo kwĩtha maitũmĩa ĩvuso yĩu kwĩyaĩlya na kũmantha ũmanyi kuma kwĩ andũ ala me mbee woo kĩũtũĩka. Vaa aitalany'a kaunti ya Masakũ ta ĩmwe ĩnengete amũika mwanya wa kwĩyaĩlya kwĩsĩla kwĩ mũlati wa Konza Techno City. You try, even if it doesn't work, don't give up. Talk to other people who know better than you and make what you're developing better. That is key, to be persistent. You must be persistent, you must know the goal, and you must get to your goal. And I know, by the grace of God, you go there. And most of the host, Techno City is in Machakos County, Konza City. So we're also talking to the host of the Techno City, and the PS was there before he moved to the national government, and now he's in charge of it from the national government. Kĩla Wavinya waweta ta kĩkaia amũika mwanyanĩ wa mbee nthĩ yonthe maũndũnĩ ma tekinolonjia nĩ kũkwatwa mbau nĩ atongoi. Aiweta mo ta magavana nĩmeyumĩtye kũkwatĩlĩĩla amũika nzika yoo nĩ sya kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyeanĩa. And if we support them, if we support this young, if we support our youth, I am sure we will produce softwares that will do the work. What they need is just support. We as governors, the Council of Governors, the PS will talk here, the government, we are willing to support the young people to move forward. Brian Mwendo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Brian, na ĩndĩ nĩw'o tũkakwata amũika mbau maũtũĩka ala me namo nĩ maingĩ, na mavikĩĩe kwĩtethya, makeyĩandĩka, makaseũvya mawĩa, o na kũandĩka angĩ. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 11 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeana na Police Post, kũthengeana na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 12 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Mart Supermarket. Wa katatũ matukũ 13 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 8 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 15 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 16 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Motha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũũmanyĩthya. Dominic Mutinda, director wa mũsyĩ wa kũtũngĩĩa mĩtuo ya andũ ala avinyĩĩe nĩ ndawa sya kũmila wa The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Centre mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, nĩwendaa asyai kũĩkĩĩthya syana syoo syĩ na mawĩa na iinekala mana mũno kavindanĩ kaa sukulu ivingĩtwe kwa ĩvinga ya tamu wa kelĩ, ta nzĩa nene ya kũĩkĩĩthya syana iinelikya mĩtuonĩ mĩthũku ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Dominic aneena kavindanĩ ka kũvinga mathaũ ala metete amũika kĩsionĩ kya Mĩkũyũnĩ sub-kaũntĩnĩ ĩsu ya Kibwezi, e mũamba na ĩkundi yĩmwe ya kĩene kĩsionĩ kĩu nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya amũika mena ũndũ wa kwĩka. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aivingũa ũneeni ũũ, Fidel Ndonyo ũla nĩ patron wa ikundi ya Mĩkũyũnĩ Community Connectors Group ĩla ĩnavanĩe masindano aa, nĩwaelesya kĩlĩlo kĩnene kĩnaĩ kũmbany'a amũika ala angĩ me mĩsyĩnĩ ĩtina wa masukulu kũvingwa. Nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya nĩmakwatene na kũmasomethya ĩũlũ wa maũthũku ala mokanasya na kwĩkala mana ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Tumekusanya timu zote za football ambazo ni za area yetu ama ward yetu ya Kikumbulu South, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kufanya vijana busy wakati ambao wamefunga shule, ili wakapate kufanya jambo la kufanya. Zaidi ya yote, tulikuwa tunataka kwamba tukawahamasishe kwa mambo ya drug abuse, tukikumbuka kwamba currently kama kuna kitu inasumbua vijana ni mambo ya drug abuse. Vijana wameingia katika mambo ya madawa za kulevya, muguka, bangi, pombe, na siku ya leo tumesema kwamba ni siku kubwa ambayo tumekutana na vijana wote, tukuje tuzungumze na wao mambo ambayo inawadhuru kama vile drug abuse, tukawahimize madhara ya drug abuse, tukawahimize mambo kama vile kutumia muguka, vile inaweza waletea shida kwa maisha yao ya usoni, tukawahimize pia mambo ya kujikeep busy, pia tuka identify talents. Huu uwanja ni kama vile unavyoona, tunataka pia kujua talanta. Pia tutakuwa tukizawadi timu ambazo zitashinda kwa sababu ya kuendelea kuimprove talents zetu siku ya leo. Dominic Mutindo wa mũsyĩ wa kũtũngĩĩa mĩtuo ala mavinyĩĩwe nĩ ndawa sya kũmila wa The Good Shepherd Treatment and Rehabilitation Center mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, na kavindanĩ kau. Nake nĩwaelesya kĩvalo kya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩ asũvĩi kuma mĩsyĩnĩ kĩ mokonĩ ma asyai kwa kĩlungu kĩnene. Vangĩ aenda amũika aa kwĩsũvĩa na mĩtuo mĩthũku ta ũtũmĩi ũũ wa ndawa sya kũmila. Mara nyingi sana tunahimiza vijana wakiwa pale hivyo nyumbani, they just keep themselves busy. At least hata kama vijana watakuja wahudhurie uwanja kama huu wacheze mpira, at least they identify their talents as one of the MCCG wamesema, at least to identify new talents, na otherwise unakam kupata kijana amekuwa ako occupied, so zile muda wa kutumia zile drugs itakuwa hakuna. So wale wazazi wako na watoto wako nyumbani, try to help them at least to identify a group yenye wanaweza jiassociate nao, hata kama ni group ya nyimbo, ikuwe ni group ya mipira kama hii, ikuwe ni group hata kama ni ya volleyball, kuna basketball na bado mipira zingine nyingi sana. Let us keep our children occupied during this vacation. Mũtongoi TV kuma Mĩkũyũnĩ, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nthĩnĩ wa matambya ma kwongela ũtũĩka na kĩsomo kũkonya ũtheu wa kĩw'ũ, yu amanyĩw'a elĩ kuma sukulu wa Tala Salvation Army kũya Matũngũlũ nĩmo asindi kĩwangonĩ kya JSS vaa Kenya nthĩnĩ wa masindano kana mawonany'o ma science na ũtũĩka. Jemima Ambuga na Shanita Nduku maineena ĩtina wa kũkomana na alimũ na asyai sukulunĩ ũũ nĩmaweta kana nzĩa ya kũtũmĩa isakwa sya mbemba kũthesya kĩw'ũ yĩna ngalama nini, na ve vata silikalĩ yose yĩsilya yoo na kũyaĩlya mbeange kwĩthĩwa kwĩna kambuni mbingĩ syĩkũthothea kũthokoanw'a kwa kĩw'ũ na kũete mĩisyo ya maũwau kwĩ mwene nthĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na amanyĩw'a aya nĩ kana thĩna wa kĩw'ũ kĩthokoanu na kũete mowau katĩ wa ene nthĩ wĩthĩtwe ũendee na kwongeleka kumana na iwanda kana makambuni kũendeea na ingĩva isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na kwananga kĩw'ũ, kĩndũ kĩla kĩnamasukumie kwambĩĩa kwĩka ũkunĩkĩli ũkonetye masomo na kwambĩĩa mũlati wa ũthesya kĩw'ũ. So our project was about water purification using maize cob. So what motivated us to perform this experiment was actually because of my background. So one day while we were at home, my younger sister was asked to dispose maize cobs after we had harvested and derived the maize. So she accidentally threw them in a nearby small dam that had dirty water that had no use. Then after 2 days, I discovered that the maize had sunk at the bottom with the chaff layers and soil particles. The water was less smelly and appeared clearer. So that sparked my interest to investigate the ability of maize cobs to purify dirty water and remove heavy metal ion. So we went on and decided to perform the experiment to see if truly it was the maize cobs that purified that water. Access to clean and safe water still remains a critical challenge to many regions worldwide due to high rates of industrialization, poor waste management, and increase in population. Our project was to determine the efficiency and capacity of maize cob, which are derived product, for the removal of, first we have the heavy metal ions, that is lead ions. We have color, where we use the methylene blue, and turbidity, which is the cloudiness of water. Our project, finally it worked, how she explained the project. We poured water containing lead ions, methylene blue, and soil particles, and we obtained cleared filtrate. Na ĩtambya yoo yĩna matunda maseo maenda silikalĩ kwosa matambya ta aya na kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ kĩseo matonya ũtũmĩa na kĩtaũthũa mĩoo. So our project will conclude by saying our findings were achieved. Also, we want to recommend this project to the government because our project, it is affordable and it doesn't use any chemicals which poses health threats. If you are using chemicals, you see some chemicals can lead to nerve cancer, lung disorders, and even death. So we recommend this project to you. Also, you can try this project at home. It's just not a matter of putting these funnels, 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 funnels. We just use the funnels to increase the surface area of the adsorption, and we also used cotton wool to enhance the adsorption. It is just a matter of you take a bucket with dirty water, then you take some corn cobs, but first you'll have to wash them and sun dry them. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ nake aiweta masomo aya ta ma vata kwĩ amanyĩw'a, na no nginya silikalĩ nayo yĩendee kũĩkĩĩthya kana isio syonthe amanyĩw'a mena nyũmba matonya ũtũmĩa kana lavu sya kwĩka masomo ta aya. Etha kwĩ avadhili angĩ me kũndũ matonya kũtetheesya masukulu. Yu kĩsomo kĩĩ kya CBC kĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩkyendaa maũndũ maingĩ ma lab, na asyai aingĩ maivikĩa. Kwoou etha me afadhili me kũndũ nĩmatonya kũka na makatũtetheesya katika kwaka science lab and even other schools. And I want to encourage the young ones that it's achievable. Science is alive, science is exciting and capable of shaping a better future for Kenya and the world. Kaũndĩnĩ ya Masakũ kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Amemba ma ikundi ya ũtei wa makũyũ ungu wa mwavulĩ wa Mkupe Beach Management Unit kĩsionĩ kya Njovu, kaũntĩ ya Mombasa, nĩmakũlya nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, na silikalĩ ya kaũntĩ ĩsu kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi mũthũku wa silingi milioni 8.6 sya mũlati wa ũteli kĩsionĩ kĩu, vamwe na kũmokĩlya atei ma makũyũ na ila meũweta ta syatũmĩkie naĩ nĩmatũla mũtĩ amwe ma maovisa kuma kaũntĩnĩ ĩsu mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũtei wa makũyũ na ũthwii wa ũkanganĩ kwa kũkwatĩanĩa na ala maĩ atongoi moo kavindanĩ kau makwatie ilovia isu kwa kũtũmĩa naĩ ilovia na kũseũvya mũlati ũtavikĩa mbesa isu. Angelina Musee ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala matwaĩsye maandamano kĩsionĩ kĩu, amemba aa ma Mkupe Beach Management Unit yu nĩmakũlya komitii ya maũndũ ma ũtei wa makũyũ mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa na nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, kũlikĩlĩĩla katĩ nĩ kana kũmanya ũtũmĩi wa ilovia ii na ila makũweta kana nĩsyatũmĩiwe naĩ nĩ ũla waĩ mwene kĩvĩla woo na ovisa ũmwe kuma selikalĩnĩ ya kaunti ya Mombasa. Na ufisadi uko waziwazi. Sisi kama fisherman, ni lazima miradi ilikuja ije itusaidie sisi kama community, lakini maofisa wako ambaye nikitaja, nikimnukuu CPC, County Project Coordinator, Madam Amina Msomo, yeye mambo yake ni tofauti. Sisi watu wa Mkupe hatuna imani na yeye, kwa sababu nikisema hatuna imani na yeye, kuna mambo mengi ambayo anatufanyia ambayo si ya haki. Yeye kazi yake ni kushirikiana na wale viongozi wa vile vikundi na kufuja pesa za umma. Nĩmaweta kana kũtũmwa naĩ kwa ilovia ii nĩkwamatũngĩe ĩtina mũno, nĩkwĩthĩwa ilovia ii syavanĩte kũkĩlya vanene ũkwati wa amemba aa o vamwe na wa kĩsio kĩu. Tunachokitaka sisi, tunataka certificate ichukuliwe kama alivyoelekezwa na bunge la Mombasa, irudi kwake huyo manager Mombasa. Ikisharudi kwake, atuletee sisi watu wa Mkupe, tukiwemo, atupatie siku tutayarishe ofisi yetu, members waweko, chairman aweko, ofisa wa county aweko, wa national aweko, tupokee cheti kwa njia inayofaa. Yeye bwana alikuja mpaka ground hapa Mkupe, lakini akapeana certificate kwa watu ambao they are not members of Mkupe BMU. Na sisi tulivyofuatilizia, nafikiri chairman wetu Bwana Masudi alifuatilizia kikamilifu katika ofisi zote zile husika, na kitu ambacho alijibiwa ni kwamba wale wenye maofisi walimjibu ya kwamba certificate imepewana kwa watu ambao they are the right people. Hiyo mambo tuliyabeba tukapeleka mpaka kwa bunge la County of Mombasa, na twashukuru kupitia kwa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambao ni gavana. Kavindanĩ kau yu nĩmakũlya mavikie kũnengwa valũa woo wa sacco na ũla waĩlĩte kũmatetheesya kũkwata ilovia sya kwĩyũkĩlya na kũendeesya mĩlati yoo kĩsionĩ kĩu, vala aingĩ malalamĩkĩa vanene kũvatwa kũvanda mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove isionĩ ila ivikĩte kauntinĩ ya Kwale. Katika County Government of Mombasa, Bwana Abdulswamad Sharif Nassir, hawa watu wote ambao unaona hapa, hizi ni kura zako, na hawa walikuchagua, na kuna 2027 wanataka wakuchague tena. Lakini basi, katika County Government of Mombasa, Department ya Fisheries, kuna uketetevu wa kazi, kuna watu ambao hawawajibiki. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angelina nũndũ wa maũvoo asu kuma Mombasa, na ĩndĩ nĩmo meũtwĩnĩa vilingi wa maũvoo kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo na kuwe mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũtambany'a naitũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Ĩwa nesa.